Аятул Курси Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламдан токъташдырылгъан, сени арек эте деп шайтан васвасындан, басдырыкъдан, яман тюшлерден, къоркъувдан, инжинмакълыкъдан, тюзелмегенликден, къутсузлукъдан да. Тек маънасы: Аллагь, ондан къайрыгъа къуллукъ этмеге тийишли ёкъ. Ёкъдур бирев де, олдур бай, олдур рагьмулу, олдур рызкъы береген. Аятул Курсини маънасы: Аллагь, ондан къайрыгъа къуллукъ этмеге тийишли ёкъ, олдур сав болгъан Аллагь, къулларыны ишин оьзю гёредир, огъар юхуда къалгъанмакъ да ёкъдур, кёклерде, ердеги бар зат огъардыр, ким шафаат этип болур ону янына Аллагь изну болса тюгюл эсе. Ай, гьеч бир зат бир затгъа асар этмей, бир затны алма йимик, берме йимик, Аллагьны изнусу болуп тюгюл эсе. Гьеч бир зат бир затгъа кёмек этмей ва зарал этмей, Аллагьны изнусу болуп тюгюл эсе. Ону курсийи кёклени, ерлени къуршагъан, о Аллагьгъа къыйын тюгюл кёклени, ерлени сакъламагъа, олдур оьр болгъан, уллу болгъан Аллагь. Гьей къардашлар, дагъы да Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны васиятындандыр охумакъ лап ахырынчы эки аятны Суратул Бакъарадан. Дагъы да Къул аъузу бираббил фалакъ, Къул аъузу бираббин насны охумакъ. Бухари эсгере Айша разияллагьу ангьадан, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам гьар гече оьзю тёшекге ятагъан заманда къолларын да жыйып, ичине енгил тюкюрюк булан уьфюрюп охуй болгъан: Къул гьуваллагьу агьад, Къул аъузу бираббил фалакъ, Къул аъузу бираббин насны. Ва шо къолларын уьфюрген зат булан сыйпай болгъан оьзю къаркъарасына болагъан къаясына, башлап башындан, бетинден алдын, шолай эте болгъан, шолай уьч керен. Дагъы да Муслим эсгере Абу Гьурайра разияллагьу ангьудан, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айтды деп, ким айтса шуну: من قال لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، وهو على كل شيء قدير، 100 керен айтса, шогъар 10 къулну азат этген савап болур, 100 савап да болур, 100 гюнагьы да таяр, ва шо гюн шайтандан шогъар сакъламакълыкъ болур гече болгъанчагъа. Ва шо гюн бир йыл инсан да шолай гючлю, сыйлы амал этмегендир, шо адамдан къайры, эгер де кёп айтгъан адам болуп тюгюл эсе. Ким айтса: لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير деп 100 керен, шо адамгъа болагъан савап 10 къулну азат этген савап болур, 100 савап болур, 100 гюнагьы гетер. Шо гюн шайтандан сакъламакълыкъ болур гече болгъанчагъа. Шо гюн гьеч бирев шолай сыйлы амал этмегенди шо адамдан къайры, башгъа адам кёпню айтып болса тюгюл эсе.